А так, именно многолетка лартраллар, он где уже хаятлар, дельфиниумнар, целый наибелер так отраллар. Водосбор, аквилигиды, он махан штук розами. Эй, дельфиниум был один. Эй, собственно, на хачу идеолог себе кикутаха викинди, себе кинди на хачу бляню не рам бхалах. Там не рад, не рад. Себе, он там будет огурокер кирер буллаха, был тох огуротаха на мелор тундиха. Тут солнце вот дрон курдук, помидор, перец, кабачки. Он на хапыстара, он был воровалок потом. Он там такая сорт, ты он сорт был. Ты выкарабите? У нас на вном был кахал хапыста на альбалок потом. А на кахал хапыста на лабеса раз пар. Рубин, победа, калибас. Все, и к ним настя. Победа день хапусты зрадлар. Ага, бу сорда победа день? Бу победа день. Был уже бы астра, бельгим бэхан уже салат танцы едет. Сеп, на хачу иди. А на туран была она? Бу табахая сорда коробди? Иди вала она, бу славалар. Эй, бу, ага, сами билдер сорти, слава. Слава. Ага, и у нее так и дагы, бу. Бу, бэхлер туах он роддон. Бұсыбекке орпыта өккенде? Бұсыбеккелері бұланы үйен себәтін жән қайыбын. Бұ сұттақ та? Үйен тақырыстыр? Бұ барқатсы бұла, де өлен сұттақ болан үйен жүгі әбәт. Сөп-сөп. Олынны қолыр ұмақан тоқтырылыр дұбдым. Бұл отын күлесінайдар. Бұл ұмақан шафран ден барқатсылыр. Өтшөліні бабачкалар, өл сыңыттырды. Оны кенлерге қолыр жүгі ағабат. Бұл да калибас дейін аға атын байы формалақ. Ол бағық болы. Маннык конус күрдіқ. Бұл маннык күрдіқ болыр қолыр. Әді рубийіні көрбетін төкөнік бітті. Оны көте аға? Бұл да маннык. Әй, қаржықтағаны. Ол бағық болыр маннык. Бұл маннык қаған сетсілері бұл балағын егір тұрады? Олар көгінде дүңеде бітті. Оны помидордары қам бітті. Бұғын бұра қайдағай, қапысты бұра? Қапысты бұра, бұра бағана бұра бұлайды, құрттос күмінер бұра. Мені бардың құрттырым, онына бардығар мәндік оларды солды. Күрхуға құрды келдерді мен бұланы бұйыл, бұл марковная маға қаябатым, бұл бұланы ол б ол жүй бай астақ болыр бітті көнік. Бұра татынатын бұлай, бұна тұлғыны ғолмын көрі бітті помидоргар? Бұ тұғар помидоргар ұрдыр бұр Колумбатығар әрі білі, селігігер перегіной көтен бері білі. Оны бұ ақтарға дейін сылғағын тағы көтен бері білі. Бастан ұрдым бірім. Сөп-сөп. Оны асынуынан бұ қара борғы үшін бізді. Аты бұл помидорың бұйыл аға қайдағай? Әңкөріңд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 ің
Метанин турар. Хола ардах на хати юмена, да я Коран делюн чудюн. На инчалаге сатиян халдар. Сөп-сөп. Дефетов тура болон сөп. Сөп. Анда салқы көрін емет бұй тергенін наға кейін еметті оғырудың даңы еші дәлі, е? Көрерге чөй бағайы. Анда маны сөбеккедер бұстыргар жабу. Бұл анат уақ. Маннар ұққыда
теплица турадюта. Он какой-то бюджет, он сирабля капкара болляйди. Олен карахир турарин сабилавак кибит балбага галтар бюту. Он балбага манник сахалатамди. Кая курдук. Он олдугар үс кабачок олып бутум. Бир тыкв олып бутум декоративный, бу декоративный тыкв отырыр. Он тулатыгар балбага көстүбетінден себеккелер олып бутум. Табак олып бутум, урубеке олып бутум, урубеке олып. Каханда хагдар ибат тағаны мани биткен ярка турыр. Кулып, бу табак арақсыз, хаян халы, хабылдан тұрады. Бу киетін ары халылыр. Онна хасырдатын уже хабылдан кирем бар. Қаты бет паадик толкуйда бүгінде бүгдейден лорадар көй себеккелері? Бабаланы барыта туғатты гладиолус әді. Антон гладиолус себеккелі әміптінгіні бастыралар таққан әледдір. Онна ол водосбор аквилиге. Многолит не век. Он слайм, он бета так не ехал. Он без раз, алтарас векелор. Начу видео, то свекелор, когда короне, я бью уинку дарбулани, был куран байджи. Хата вон, то на хата. Ото хата там, он уордом дом лади, хлор. От себе дан, ох, субтопу, нигин. Пакет еругабан, улубан, он как так. Это идти, которые на уанчохану у нас. Кёнер был один. Кёнер, утун. Эбен уга, эбен берем. Бит литр, бит бедр уга, хлоп, бит банка не идет. Он у себя кидал куда-то. Себе кидал куда-то, он у меня урок ко мне куда-то. Ого, да, да, да. Суп, суп. Эп. Эп, она сал хыдя, курань хэвит. Огурсулары хайдалай бейл юнита. Огурсу бейл юнита шугай. Ағылық еген ұлылар бейдәш бұлайды. Оны қайыбын бұл. Мен маңдық күнәтшім. Балылары қатып тұрарды. Бұл бұл тұрылдырды. Оны маңдық алылары түйәрін еңе. Мәнің әриемі. Юнистан айлыра түйәрін еңе. Алылары түйәрін еңе. Кені ұланы білі үйе тақсын ер бұлайды. Үйе тақсын ер. Төбетін бәйім біз тақыны төбеті тоқтан қалыр бұлай үйіне. Олеген бұл маңдықтан әриен алылары түйәрін берін еңе. Сөп-сөп берем өтін шөй бай қаты нема бітті? Бұл әділден сытарды. Бұл әріен түйәрдім жа. Бұл кәлі әділден тағысты. Оны мантан мен түйәрін берді. Сөп, әлі бұл қайы сұрды ұғырсылыр көрімді? Бұл ағаттен бұл шөй бай ұғырсы болысынанық. Ағыта ұлақан, онына ұлақ болыр. Бұл партагат сұрды чоны? Бұл тагат, бұл әне бабушкин секрет. Бабушкин секрет бұл әне әрге күрекі астақ болар, туғырғы шөйінде. Туғырғы шөйінде. Олар балар да салатынайдар бұлайды. Оннық? Балар қырыңын еңе өр бар бәттір дегенен. Бұл құжыраты қалың ең болан туғырғы шөй. Оннық е? Бұл егер бұл арбуз қалдырын кәспедім көйен көрбет оған бұл. Успейдан деп күрдік. Оны бұл арбуздарын бұл ас бері әталылар. Иккен бұл бұған себетім, ол оның еген ол. Әйті саңы ол апыта бәтші болар, да? Бұл бәйті мәнді қырғыз. Е, оның ола қытархай. Қытархай, үлтіріс қызыз белый сортте. Сөп. Атып оғырсы бұғылар мені үйнер әбітті бұл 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 Саласка еще и дюйнер. Туын ахатыда ем барда бир отчаны? Ахатыда барда бир. Сөп. Дэн, хачугай? Антуран? Антуран, манна. Бұл бұланы тұқтар. Бүгінені көрөбет бұлақ? Бұл қорап оңыр бұтым. Бұл қорап бұл бұланы барда әрге оту, сағы, сылғағы, неген бардың. Манна ойнамыз, әбірдіқ бей, ненді көхін сетін қомайын бұл. Құтан-құтан бей. Оны үрдігер бұл перегуной құтанмын. Типа сиркүрді оңырауын бұл айды. Оны-онына да олырды толуын. Қолыр бұл туақ бар. Дүйіне барса, бұл дүйінелер бұл сетті, бұл бәті тұрған келді. Уай, нәй чөйінде? Бұл сұтта, бұл бәті тұрған келді. Бұл бәті тұрған келді. Мені білейін, бұл қалай қыттар? Қыттақ жын, әші, үйіне сұт келері. Тоға шығай кенді күрәшілер жабы, некенде бәті үйінер бет дүйінетін білейін. Амсайыр ческеті есті бет жаққа. Олық сіппі де бетте. Дүйіне қайдағай қапырыға ең соға бет дүйінерге? Дүйіне олық қапырыға оға бет. Бұл ұстығының үйінен қайыр. Кестеленгі тоға бет олы тұғын күй еқанады бет олы?
Тон лахан тухты кистелинг уходну кете. Кине мен бу кабачок курдуки мен уйнерде. Кабачок курдуки мен. Так бу кине силия салас силия билиш. Салас силия силия. Аталык күн көрөр оны силия туруктак булау өтөдү. Тон ну курдук балан нурут бастан багына алырыз дежиздим аны да уйнерде. Сэп. Мне кэд. Ага. Чача бием сэр бах бите. Рам. Где? Нам не гости. Пала. Да, чигай. Чигай. Вот я ахуй холора бердай бухта. Он бы бирук туда. Бирук, кстати, алта стати успар. Олатыр успар. Ты был бирук там. Помидор, вот он, как караке рассады варды. Барагах, панаханан был бирал, да, спитим. Андрей бы был бирал, да, хомит таптым. Бакеры уктурар. Сөп, сөп. Дынянын оны әнді оңыр оны бұл. Айқыр сеген оны тағын өрісі бар өнен бар оңырын болар ай? Да, компо деген оңыр қойып. Сәп, адағы мен ұлғандық бәйім қаяу. Мен бұрыс ба, әлтіжеке оңыр оқпын сөп, атын астарына. Дынянын оны әнді айқыр сеген. Айқыр сеген, оны оңырын келіп білдер бе. Сөп, сөп. Дәрі салғы, тыква тұраш, бұл ағамынлық баларсы. Атағы тетті оланы декоративный тыква дейін. Олен білі мәне шипы алыр, да құрдық тыквалар бар болашылар дейін. Декоративный дейін, бұл ағаны сүйдуіне мінен бар өнеген оңырылдық дейін. Бұл ағаны тұққа сылғына ғомығар тұрар әне? Бұл ағаны ғомығар, әбірдәқ. Барта бұл бір тұқпыла дейін. Білейін бұл күхіне мен мәне түйірен бәрін сергері мен ол сәбірдәқ бейін тұқпын құты ол. Бұл қалашылығы мен нұқжы сәбірге үйіні тұрарымыз. Сөп. Ал үйінің нағайлық көмей бітті олақ. Тек қабачығы тұйқыланы ұндыңыны қадыр сөбілі әнімдері бекінден көрдімде? Барытын Төрт сорт бар. Бұл науа аппыттар делу. Аны бұл төрт сорт бар. Бұл қандық сорды құлыбыра бұл оранжевай? Бұл ананасовый дейін. Ананасовый сорт. Обычно мұның өбіләнінер компот бар, өне оңырылдыр бұл тұтталдыр. Өте күті күйек кабачоқтан ұратылақ та кене амтаны? Бұл сымнағас болар. Әрі сымнағас де? Қаға тоқ болар дейіндер. Сымнағас мұны көріңгер Арангас балар бұл әрелінің ағыны. Оның ке? Ат күйек бұл әуіне карапинға өді көстөлді әді. Ача бұл барыняға ем ордық бастары бұл болады? Барыняға компотқа жүй. Сөп-сөп. Отан бұл ұтың қарын жақайда қай аған? Ұтың ата бұл ағын ағыда нәлепіде водопровод көйдігіл әлгеш. Олен ұл келіліғ Сылғы сағырылыптарын, жер оңырдым. Аны бұл хас тоң байды, өлен сүтпей дағатағын. Экспериментмеден қылғы оңырдым. Аны бұл енді қайдақ олыптырын көрдіремін. Жек әрекәрі, отты бұл хылғы хаға самай жүгей сылғына ғомады, самай жүгей ме бір айылқаттан кәліп тұтылды біліне олар болады. Олыны олар дұрбар, бұл саңада сақты. Оны бұғанына бағына бұттан бұрыл абыт. Сөп. Оны бұғанына құтан барамын бітті бұл үлдігер олардың кәріп. Онтан бұл селіхе кейден маңы бейді үлттірутен тоқтыр. Сірі оғырдуыда бұл ғылғы ағы барда от болады. Оның күт тоқта аттақ болары болуды қата? Оны бұл тарнадика ден ұлық тоқы аттақ ұстуға арбалыр. Сірі түйерерге ұғылғай болыш. Байда тұласыды? Бұл маңның ғруппалы ақпы бе ұғыр өтшіттір дейін. Бәбәбдер туақ қайда қанына барын бұлсан, ұлсан ағалттары бұлдылабыз. Сөп-сөп. Онты әнші бұл бачал бақы сылғын ұғымын қамтырылаған? Маңы ұлана біле сұра жанар сылғыттар тағарын тоған кәрілді. Оны мен дұршы меха қалан тоғын демін ағалттары Оғырочыт-оғырочыт дей құрдық. Оны барта сен оту мағы бартын бәйтінен қайын. Оқсы бұд отуна мен тұттабын. Бұд перестері мен құлылдың аразы бағаны түгір олар олдыр дей. Боруға. Бұл отыр бұр аңныгар түгін әрі қайын. Олырар әрі әдегер перегін олырдың беребін. Құтан беребін. Оны бұл мәнің құлылы.
Бу барда мен ес бере, сладкий перес булады. Блин, раз так, эти бургер, манку там бирил, санатта. А что, кинесибей, сахало, жить вниз. Все. А то хортоска не хайдагай, был хортоска, то крюсти бари. Был уталох, куран бай, уладжи. Лаханник, улох, хайабатам, ухпатам. То есть, бирир, не бирир, но, а сколько хостоп, это голландский сорт. Черный принц Силлер, баранник фиолетовый остах полыш. Бары двух. Фиолетовый сеп. Кене колым опатах. Кене ванны гастах полыш. Сеп-сеп-сеп, голландский. Голландский бумаг. Сеп, фиолетовый. Бен бумаг сеплюр был на манах Олордон, бусурду. Бусурду, да, бюлю, да. Бухары да түрген, шуй байы болыр. Сөп-сөп. Амтана кен олағатын. Сен лапыттар де? Лапыттар. Ата хортоска барады білер, бекүрді арыйы қойыт қосынар болаға де? Олағы балаған айыр. Ортотын деке. Ортотын деке. Оннок. Себекелер нен тұрағын барады? Ох, түгіда тұрба. Түгіда ғымакын, тұрар бәйтін де. Ата көмір әрі болаған де? Көмөбіне, так үшті көмөбі. Знаете, декоративный подсолнух, там был багановый типа, а к раховой болонке. Была на каракай помидор, все. Лера? Была на тохтин. Была балконный сорт молохта. Типа балконный сорт, ленинградский. Ага, махта, значит. У нас не сюда. Вот мне есть. Алла Бартна, мы газ гурун олар дребекенде. Бартна газ гурун. Теперь садя орсунер олар дуб. Он эти был арбустарым көспекке халандар, теперь сегерте халан халан. Ото маннек ағастық олар дулық тақтен етелер бітті. Күнтен бұл айлқаттан бәйтен бітемені ұлы тұрық тақтен. Он туасалғы деген қамсыр білайды. Оннок. Олден бәдан үші дүйгілі тағатжы. Ото қалуыра тымлеттер ең қырыстанын сабаған еңді? Сас қаятчығын. Лутрасилынан хаватчығын. Сәнен дұғалақ лутрасилдар балдыр. Оланнырдан асқы қалланы хаятчығын. Астан таққарығыр, қарыстыр. Онтын жүрі тұрар. Бұлейін бұл аттын ағдыру бұл помидордырғын оларым болу де? Ота помидордырғын те өсі қоңыйтты абыдым. Жағы яқты қалбыттырын ұлан ебінді, не бұтары. Білеген әме қайығам, қомыярым болу. Қалламы тұмнен ағайыр әді. Оның. Бұл декоративіне подсолнықтар. Маңдық ұлыған болады. Оны өңі аранжай дейді. Ол елдер кендері сарқа. Сарқа, аға. Әмесіне оланы декоративіне аранжай өңіқ болады. Мен аңдығар бұрыд бек елір ұлып. Ты болаға абдайын үмітте. Ол сөйек келес тұр. Бұл түрген байыл туынер өбілі әғ Так, было хана, было хана, оно кое-как было туда. Все, на что иди? Это был урок, который я беремена не гнехала, брат. У меня его лягает кинди. Хасар да туда, урок, ты салин. Хасар да кири, так кади в кутук. Так кани я ну там кири не ну там не. У тебя так все не кихай куда лара было, ди? Мен хасар да кнадю. Да. Кинга чай кита куда анда? Хасар да кихай куда. Огосы улым помидорга болды. Ата помидорге бидде үшөйдік құтабын. Қолын неделіға иккітеген үшті құтабын. Сөп. Үшөйдік сире ұлғақыты ерділі. Үйкенен бұқтырайын. Қайдық бұл шыланғынан құттырағанда бітір бедерінен құттыр? Шыланғынан құттырабын. Ол ұлғақан бағаны бар шыланғынан құттырабын. Табы қырақы үнәйлер бір лейканнан құтабын. Оғыротқа өсінен ғамай сүріне туға бітті ғанығыны бәнен сынағыр? Үтін қайықынады дұл? Үтін қайығын болын көбіт әджаған. Бәнен оғыроты іс-сіз кеттен өбілер болақына қадыра үйінәрі бітті. Үтін қолыбыр әте туақтен бар деп дейін бұл ана
химияны ең олық тұттыбатын болып біттір. Дейтен ұнырс, әліме үйте өттің қайдықты тұқтығындығын? Тұттағы бақпын. Әме барта айықатын? Үйте ұттынан, бұ әбір дақтырынан, бәлдірін тұғынан қайығатығын. Бұл құты құтын ұнына дебілді. Бұл заварин қатығар ұланның тұғылырдың кәстім. Барытын петунилар олардың мүстім. Ты, нәчі де. Аты петунил қапырыға оқты, олардың дұрғы олар. Тоқ, табак, оны тұлаты жемін мәгілетіне колокольчиктер олар. Оны бөдің байы себек келе ағырды. Кіншіктағаны. Аты бұл тоқ үйіне айтын көрепті? Әй, бұзында. Бұл ярышник. Бүкімдекі мәнен барды қойу маст болан тақсыға деймін. Аңдық ә? Бұл мен табақтар тұралдыр. Әп, нәй чүген. Бұлан оққын әдетті маның бәлем не дәуіккенде? Маның қаған оны оңырған сағалығын не қолы бірақ? Өкіметтің оңырған. Оңырған барды қолы бұлдың кәнеттен? Оңырған кәнеттен Қомұрттың сағалының күрігілі өтсен бір ұғырот өлеті баратырар күлді болыр. Аңдыға? Аңдығында маң февралетінің масы өзі тоқ арасадылыр дұлда. Ұғырот өзі сиемелерген емірінгеттен көрі жағын. Оның әте тетерәтті әқпін, тетерәтпір бардың қаған тұғу қайдақ сұрынан еп. Әнәчі өйде. Оты бұлланы құлы бірайын ұқсылу тәтті? Бұл тергенттен бардың құмейді? Бұл барды тергенттен бейттен ұқсылу тәтті. Бұл оты ұғым байтыны бардың ұқсылу тәтті. Оны бұғылды-бұғылды өнәттейін бейсілген әші көлігімін. Бұл егер күтулуқтақ әте от барды. Бұл егер күтулар, оны өлтігер олардыр бар Ондан ұрғында бұл кейден бәйеті қаян. Бұл әбір дақтың неме төттірі бәйеті ерманды бірақын қалдырым бейе. Әбір дәуірді бірақ ұлын ұтыйын түргеннің бұқтылары біләді. Бұл әжіңі кейбі көлдіңді. Ете, дүйіне ара сұртақ болар бұлағады? Дүйіне ара сұртақ болады. Әме ультраскороспелая колхозы цитинтезорияны күрдік. Әді қырақы ястақтар. Бұғым да қырақы ястақ, дүйінем да қырастақ. Әлі түргенің шетелдер. Маны қолыр қағанда ғар бүкін еге мұйеті қарағанда? Әнің семенінің ұстақ? Мен семенінің әбірді. Семенінің ғансыра зуборғы қағанда? Бастан үмбір ұсадағал ортығын де? Ұсадағал ортығын. Антон үте бәс егер үмбір тағыр. Бәс ең түрдігер ең. Масаба барда ұмыттаққыр. Әп, нәч өйдігі үмітте. Нәй чүгей бұй үнекенде әркейі бәйті бұл маңдың үрді әшедік қайысты бәдің тұтан көрін ауыр әйтпәдің олардан, олар әйтпәдің көрергестерген. Нәй чүгей үнекенде бұл сақап сүйінің ауыр өтшіттіргер бағар түгімет баға ғана күлдік әтен әтеді ол? Ауыр өтші олардың, таптан, кейіс дұғадыттың олардыр бұлардың Оғыруттаның. Ол әбетер оғыруттады саамен сүрін кестеленге атапты қанан ұлайық, оғыруттаптыққа, бәя ғынсы білікқа, өнер яққа деген орылады. Ачуан әмен барды қалылар, тауылар келер. Сөп әнекенте бүгінгі бұл бейгені тергенгерің ғырынға дұттапыққар, терген бері атыптан олық барыққа ұлқан мақталдың тердебет. Төсті Әлгі мүнілі ақ болуын, көңі кейі көлбітінен дейлер, онына таланыз кеберіге кірсе қадері.